Bandolo Kristo msangumbe na binyo. O nyola jowela sula bunbunya wawenge. Malalanga kalata Yesaya. Dipasi mumtoba na ewo miemba milalo mabusu. Na di malangamo isele biso di longe mun mwenge mwa esewa bosangi na nginya bwanga disi dongamen. Na nginya bwanga disi dongamen ulondise nimbendanko sango di mengelende jongwa nelongo oya bipuma babwam asango ongwaneso wandewe botina mi kanjondongo etiti isango jena ditongwelenje yandongo oya bipuma babwam obina mota ya bane bobe tena dibumla nyango to apulande oke kabo labwam yeke asimato ngwele asango ongwaneso wandewe botina mi kanjondongo etiti isango jena ditongwele nje yandongo oya bepuma babwam. Masuma mabena wa Yehova lobala lunge bola biso ya lango edese na juli se biso onara Yesu Kristo. Amen. Yesaya mwabe pasi na ye pasi ewo miemba mi lalema boso ote netila bena mudi mwa Yehova sango mwe o moniam onyola na Yehova o kisemba o ala langue ya batakedi miango mabwam alumba obolise milema minyosedi o langue ya bamkomate sebela wonja ba biboa pe josobe ote di kalo lambu mwamu yao mwa Yehova na bunia ba makuna kobalo balasu oloko bandutu bese o jombo ya ba malebe o Sion obola babo e koto o mulopo mwa dibudu joki la munienge o mlopo mwa malebu mbota mpesa o mlopo mwa mudi mupungwedi bamende bela bena miele matemela sim yena Yehova adeno onyole dubao. Amen. Bona tete na bona yeye yen epasakalati ye tobo ebanja yende nje mutopeda muri abise no bosobwa ponda nde elondi oniponda Kristo onda bandonga men babakeno mo kalati na alange bona tete na bona yeye abole no langa yene pasakalati akwalisa nende babona ye eyala elondi abandolo o Kristo edinge dinga tobo na bano yongi na disobwe o wandiende na mudi musangi mwena Kristo akusino emaliele na akusindemo na janda na abole ebolo bebe bolonde anandele no
biso mpe wenge dikusi te mudi musangi mu mabola ebolo otete na su na biso mpe dibole ebolo otete na bato. Mu mabola ebolo otete na su na biso mpe dibole ebolo otete na bato. Mu bodi te ebolo otete na su jawele buyise bepuma ba mudi. Jawele bene mo biso mpe dini ya te obolo ebolo otete na bato. Mambo mamalonda o malonge mabu kambong ni mabola be na sango. Sena jala bwam. Sena munyenge. Sena biala sebea. Momene tetana mseyalao odnala Yesu Kristu. Amen. Tete obodinde biso mudi musangi na mobole bolo tete na su ni na biso pe di bole bolo oni nwase o tese no biso. Leye biso o nyungume na bolambong nga ebola mudi mongo msangi tete na su nde ole pe biso sambise dia na di bole njeye na etengen ombusa biso kusane owa mudi musangi kapoka nje Yesu akwa dino nje na abenona amabola. Amabile watete onyola batakedi, onyola babowedi, onyola babie na be obeboa, onyola baba kusidi baula bolo ne muna, onyola mikusa na bana banyue, amabile wa sango, onyola ndambi ya te, nyole kombwa su, dena onyola mwemba mongo. Esele na muwele be, mpolo lo mwalunge, mpolo lo mwa mudi musangi, owe ni mudi mabola no ebolo, nde bana bongo pe, ba mabole ano ba pepe na kengenga e alango ebemba ki o Kristo Yesu sangwasu. Amen.